Uchwalony jest Chrystus. Хто запісвае імшу за Глебовіч Аліну, то калі ласка, падыдзіце ў закрыстыю. Анёл цемры, сонца промнем, асвяціўся, твар Мадонны, і з вачэй яе пяшчотны, зніклі слёзы, і самотна, Санта Марыя. Gratia plena, Santa Maria, дзе мне знайсці любоў? Што за дзіва, што я бачу, рукі шчыра працягнула і сказала мне Мадонна, я любоў твая адгэтуль, Санта Марыя. Gratia plena, Santa Maria, дзе мне знайсці любоў? На калені апусціўся, я ў трывозе і здзіўленні, і адчула сэрца разам, як спакой, Душу акутаў, душу акутаў, Санта Марыя. Gratia plena, Santa Maria, дзе мне знайсці любоў? У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Калі Ты, Пане, будзеш памятаць правіннасці, дык хто ж устаіць? Але Ты даеш прабачэнне, Божа наш. Гэтымі словамі антыфона на ўваход распачынаем святую імшу у 28-ю звычайную нядзелю. Вітаю вас, дарагія браты і сёстры, на гэтым спатканні з жывым і праўдзівым Богам. У нашай супольнасці прагну прывітаць дастойнага госця, айца Пятра Бялевіча, які сёння да нас звернецца са словам, які сёння прыязджае да нас з Божым словам. Не толькі будзе прамаўляць, але таксама пасля святой імшы будзе магчымасць набыць гэтыя штодзённікі з Словам Божым на новы 2022 год. У хвіліне цішыні прадставім Пану Богу ўсе гэтыя інтэнцыі, просьбы, з якімі сёння да Яго прыходзім. А каб годна перажыць найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, Памаліцеся за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся. Хрысце, змілуйся. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся. Змілуйся. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Пана вышыня Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Езу Хрысце, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае. Які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Амэн. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молімся. Просім Цябе, усемагутны Божа, няхай Твая ласка паўсюль ідзе перад намі і нас суправаджае, каб мы заўсёды ахвотна рабілі добрыя ўчынкі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі мудрасці Саламона. Я маліўся, і было дадзена мне разуменне. Я заклікаў, і сышоў на мяне дух мудрасці. Я аддаў ёй перавагу над скіпетрамі і тронамі, і багацце нічым я палічыў у параўнанні з ёю. Я не параўноўваў з ёю каштоўных камянёў, бо ўсё золата перад ёю нікчэмны пясок, а срэбра перад ёй як бруд. Я палюбіў яе больш, чым здароўе і прыгажосць, і больш хацеў бы мець яе, чым святло, таму што бляск яе непагасны. А разам з ёю да мяне прыйшлі ўсе даброты і незлічонае багацце ў яе руках. Гэта Слова Божае. Напоўні нас, Пане, сваёй міласэрнасцю. Напоўні нас, Пане, сваёй міласэрнасцю. Навучы нас так лічыць дні нашыя, каб мы здабылі мудрасць сэрца. Вярніся, Пане, колькі ж яшчэ, пашкадуй слугам сваіх. Напоўні нас, Пане, сваёй міласэрнасцю. Напоўні нас раніцаю сваёй міласэрнасцю, і мы будзем цешыцца і весяліцца ва ўсе дні нашыя. Узрадуй нас за дні, калі Ты прыгнятаў нас, за гады, калі мы бачылі нядолю. Напоўні нас, Пане, сваёй міласэрнасцю. Няхай Тваім слугам аб'явіцца справа Твая, і Твая веліч іхнім сынам. Няхай прыхільнасць Пана Бога нашага будзе над намі, і працу нашых рук умацуй, умацуй справу рук нашых. Напоўні нас, Пане, сваёй міласэрнасцю. Чытанне паслання да Габрэяў. Слова Божае жывое і дзейснае, вастрэйшае за ўсялякі меч двусечны. Яно пранікае ажно да падзелу душы і духа, суставаў і шпіку, і здольнае судзіць думкі і намеры сэрца. І няма стварэння, схаванага ад яго, але ўсё аголена і адкрыта перад вачыма таго, перад якім мы адкажам. Гэта Слова Божае. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. Той час, калі Езус вырушыў у дарогу, падбег да яго адзін чалавек, упаў перад ім на калені і спытаўся ў яго: «Настаўнік добры, што мне зрабіць, каб атрымаць у спадчыну жыццё вечнае?» Езус сказаў яму: «Чаму называеш мяне добрым? Ніхто не ёсць добрым, толькі адзін Бог. Ты ведаеш запаведзі: не распуснічай, не забівай, не крадзі, не сведчы ілжыва, не ашуквай, шануй бацьку свайго і маці». А той сказаў яму ў адказ: «Настаўнік, усё гэта я захоўваў з маладосці маёй». Езус, паглядзеўшы на яго, умілаваў яго і сказаў: «Табе не стае аднаго. Ідзі, прадай усё, што маеш, і раздай убогім, і будзеш мець скарб у небе. Тады прыходзь і ідзі за мною». А ён засмуціўся ад гэтых слоў і адышоў маркотны, бо ў яго была вялікая маёмасць. Езус паглядзеў навокал і сказаў сваім вучням: «Як цяжка будзе тым, хто мае багацце, увайсці ў валадарства Божае». Вучні ж дзівіліся словам ягоным, але Езус зноў сказаў ім у адказ: «Дзеці, як цяжка тым, хто спадзяецца на багацце, увайсці ў валадарства Божае. Лягчэй вярблюду прайсці праз вушка іголкі, чым багатаму увайсці ў валадарства Божае». А яны яшчэ больш здзіўляліся і казалі адзін аднаму: «Хто ж можа збавіцца?» Езус, зірнуўшы на іх, сказаў: «У людзей гэта немагчыма, але не ў Бога, бо у Бога ўсё магчыма». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Каханыя дзеці, дарагія бацькі, мамы і таты, дзедулі і бабулі, сёння я у вас, як кожны год, з гэтымі кніжкамі. Ведаеце, што гэта? Да, што это? Біблія. Да, амаль жа Біблія. Тут толькі Евангеліе. Чытанне, якое чытаецца ў касцёле на увесь год. На какой год кто умеет читать? 2022. Да, уже скоро Новый год, знаете? О, да, согласен. А что больше праздник? Новый год или Рождество? Рождество. Молодец, он аж 3 раза повторил. Рождество, Рождество. А тут кричат, Новый год. Он дальше Рождество. Молодец. Как тебя зовут? Миша. Да, Рождество. Дети, как вы думаете, зачем надо читать Евангелие, Святое Писание? Это есть ежедневник на каждый день. Ежедневно. На каждый день года. Зачем читать ежедневно вот это, что тут написано? Нужно или не нужно? А если нужно, зачем читать? Нужно. Да, але почему? Зачем? Чтоб яшчэ больш пазнаваць Бога. А зачем больше познавать Бога? А? Чтоб потом Он тебе взял у валадарства небесное, и у тебя было вечное жыццё. Ну ты як ксёндз скажешь, слухай. Чтоб потом быть святым, как и Бог. Да. Вот другие ксёндз есть, ладно? Очень хорошо. Как хорошо вас учат. И мама, и тата, напэўна. Чтобы войти в валадарства. Але сегодняшнее чтение говорит нам о мудрости, первое чтение. Я тут скажу, читать Евангелие каждый день, чтобы быть мудрым. Разумеешь? Чтобы быть умным. Да, здесь есть мудрость. Здесь есть Божья мудрость. Потом, в Евангелии, что сегодня Иисус нам сказал? Кто к Нему пришел? К Иисусу. Кто-то помнит? Богачи. Один богатый человек, да. Что он спросил Иисуса? Что он хотел от Иисуса? Дай мне денег, не, наверное. Вечное жыццё. Так. А что он спросил? Как он спросил? Ну, ты правильно ответила. Что мне делать, что рабіць, каб я атрымаў вечное жыццё? Запытаў Иисуса. А Иисус что ответил ему? А это я вас спрошу, хлопцы, дзяўчынкі, что делать, чтобы атрымаць вечное жыццё? Молиться Пану Богу. Например, хорошо. Не воровать. Да. Быть добрым. Да. Ходить в костел и церкви. Да, хорошо. Что еще? Делиться самым последним, что у тебя есть. О, какой ты вообще просто уже. Имейте в виду. Что еще? Быть сильным. Хорошо. Смотрите, ну еще ты, последний. Любить свою маму и папу. Так, молодец. Иисус так точно ответил, как вы. А этот молодой человек ответил Иисусу: Пане Иису, але я это все делаю. Я люблю с молодости, вот с такого маленького, люблю маму и тату. Не ворую, не обманываю, помогаю. Все это делаю. Чего мне еще не хватает? Он еще в душе мучился. Чему-то еще мне... Ну, я типа хорошим. Быть хорошим, кто-то сказал. Да, я хороший. Иисус, а чего мне не хватает? Почему я еще несчастный? А что Иисус ему сказал? Что Иисус ему? Почему он еще несчастный? Он должен продать все свое богатство и раздать людям. Так. Одним словом, Иисус ему сказал: ты формально, вот по букве, буква закона, да? По букве ты все выполняешь, але в душе, в сердце ты, одним словом, жадина. Только мне, мое, я заслужил, я сделал. Это мне надо, не ей. А? Она не заслужила, я хороший. По-настоящему он был таким жадиной. Не умел делиться. Не умел делиться просто, был жадный. И только себе. И Иисус ему сказал: отдай это все, продай, продай. Потом дай бедным и иди за мной. О, нет, и пошел маркотный еще больше. О, нет. Расскажу вам, на этой неделе подошел ко мне один мужчина. У него есть семья, 4 детей, 3, которые уже народились, а 4 где? Да, под сердцем мамы. Есть. Четверо детей. Этот мужчина подходит ко мне и рассказывает мне про себя. Точно так, как в сегодняшнем Евангелии мы услышали. Отец Петр, я имел счастье когда-то попасть к одному księdzu на исповедь. После исповеди ksiądz мне говорит, это не был я, не, он мне это рассказывал. Ksiądz мне говорит: ты язычник. Что значит язычник? Кто такой язычник? Который болтает? Не, который болтает. Супер. А что такое по-белорусски поганин? Неплохой, не совсем плохой. Тот, который не верит в Бога, безбожник. Безбожник, который не верит в Бога, который не уважает Бога, не уважает Божьих законов. И ksiądz после исповеди говорит этому молодому человеку, он мне рассказывает, папе, шестеро детей, ты безбожник, ты язычник. А он говорит, меня так ksiądz обидел на споведи, я дошел просто убитым. Я, ksiądz смел мне сказать, язычник, я каждое воскресенье хожу до костела. Я каждый месяц хожу до споведи. И еще я язычник. Ну, правда, в пути на работу молюся, патеры. Ну и когда возвращаюсь с работы, только поздно вечером молюсь. Почему он мне так сказал? И он говорит, я начал задумываться, почему он мне так сказал, почему я безбожник, когда я хороший. И пришел ответ, он мне говорит. И знаете, отец Петр, я понял, моя жизнь, это была только та. А Бог для галочки, формально. Патер помолился в машине на дороге, по дороге на работу. Помолился. О, слава Богу. Где-то там вспомнил Бога? Вспомнил. На мшу сходил в неделю? Сходил. Раз в месяц до споведи сходил? Я хороший. Только галочки засчитывал. Так как игрушки. Есть. Следующий уровень получил. Следующий. О, я молодец. Але кроме того, чтобы зарабатывать деньги, кроме того, чтобы зарабатывать деньги, у меня никакой цели не было. Я так, niby для семьи. Я работал с 6 утра до 10 вечера. Одну работу, вторую, третью. Бегаю. А потом я задумался. Ну да, прихожу в 10. Дети меня не видят. Моя жонка сумна. А я ей деньги приношу. Чего ты сумна? Ну возьми. Будем иметь дом, будем иметь квартиру, построим быстро. Чего ты сумна? Я не понимал. Я считал себя таким хорошим. Все даю. Богатеем. А в принципе все получалось наоборот. Мы отдалялись друг от друга. Я с женой своей. Дети уже начали бояться меня. И я благодарен этому ксензу, что сказал мне: ты язычник, ты безбожный. Я остановился. Я бросил две работы, остался на одной. И потом я заметил, Бог мне все дает. Дети не ходят голодными и голыми. Жонка довольна, и я довольный. Все есть. И знаете, он говорит, я начал читать ежедневное Евангелие. Стараюсь ходить каждый день уже, не только раз в воскресенье на мшу. Стараюсь так, чтобы успеть. Работы много, але все равно, чтобы успеть. В Минске много костелов. Можно спокойно, так как и у вас. 15. В Минске 15 костелов. Каплиц, костелов, парафий. И Слово Божие открыло мне глаза. Я наконец-то стал умным. Поэтому я вам привожу эти книжки каждый год, чтобы взять до дому. Вместе, разом с семьей, сесть, многие семьи так robią. Вечером. Даже такие маленькие детки, как вы. Сколько тебе лет? 5. Вот так. Есть такая семья. Одна, вторая, которую знаю. И еще меньшие даже. Все вокруг сидят. Папа читает вечером, дети слушать. И читает. Чтобы не только по букве закона так вот жить. О, внимание! Можешь не войти в Владарство Божие. Так как нам, как тебя зовут? Даник. Даник, как нам сказал, мы должны в Владарство Божие попасть. А если я буду только букву, букву, букву заховать, а духа не будет сердца. Заохочиваю, не бойтесь взять. Там разные обложки, але внутри все то же самое. Как каждый день Нового года. Комусь подарить. Подарить язычникам. Тут на белорусской мове. Язычник тоже прочитает. Это и календарь, и блокнот. Боимся сказать, что это Евангелие язычникам. Боимся, это правда. То скажите язычникам, ай, блокнот тебе на Новый год хочу подарить. Хай читают, хай познают мудрость Божую. Так как ты, Даник, знаешь Слово Божие, держи так, познавай и живи это. Держи. Вельмі прыгожыя гэтыя штодзённікі. Можна і самому в семье читать ежедневно. Подарить комусь на Новый год, на Божие Народжение. Заохочиваю вас. Стоимость 15 рублёў. Гэта ахвяра на будову касцёла там в Минске, бо я будую касцёл. Уже радуюсь, бо уже скоро будет все. Быстро Бог дал построить, теперь уже внутренние работы. Уже заказали, и пол заказали, и много-много работы еще есть, очень много, не буду рассказывать. Но Бог дает, слава Богу. И это все тоже такой дар на этот костел, который строится. Чтоб люди имели место познавать правду и познавать мудрость Божию. Мудрость Божию. После мши дякую тим, хто зложить гэтую ахвяру, ці пры гэтым выходзе, ці там пры выходзе. Там ёсць памочнікі мае, Марія і Лена, они вас обслужат, дадут. Берите, читайте. Спросите мамы, таты. Мама, тата, а вы уже взяли для нас? А будем читать? А будем умными? Будем побожными, а не безбожниками. Заохочиваю, будьте такими. И нехай Иисус вам в этом помогает. Амен. Вызнаем нашу веру, веру у единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, одинородного, з Отца народженого перед усіми веками, Бога от Бога, світло от світла, Бога сапраўднага от Бога сапраўднага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень паводле Пісання, і Узышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых. Далучаліся да справы збаўлення свету. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб добры Бог адарыў іх сваім благаслаўленнем. Цябе просім. Молімся за тых, хто мае праблемы з жыллём, каб з Божаю дапамогаю яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных у імя Пана, каб мы вучыліся перамагаць свой эгаізм і былі гатовыя ахвярна служыць іншым людзям. Цябе просім. Пане Езу Хрысце, Валадару сусвету, выслухай нашыя пакорныя малітвы, якія мы ўзносім да Цябе, і ўчыні, каб усе народы цешыліся Тваім спакоем, які жывеш і валадарыш праз усе вякі вечныя. Дары прымі, о Божа, што складаем на алтар Табе. З верай і надзеяй, Пане, просім, адары любоўю, хай душа Табой жыве. З верай і надзеяй, Пане, просім, адары любоўю, хай душа Табой жыве. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам. Ласкавы Божа, выслухай нашы малітвы і прымі дары, якія мы Табе прыносім, і праз удзел у святой ахвяры давядзі нас да хвалы вечнай, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Ты святы, святы, Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, Гасанна, на вышынях, Гасанна, Гасанна, на вышынях. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, Гасанна, на вышынях. Гасанна, Гасанна, на вышынях. Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем Смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Который ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай хусты, забяры, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай хусты, забяры, забяры маю цемру. Агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам. Агарні мяне, каб як ты стаўся хлебам. Паблагаславі, а хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне. Паблагаславі, а хлеб падзялі паміж тымі, хто прагне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай хусты, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай хусты, забяры маю цемру. А крышынкі тыя, якія застануцца, а крышынкі тыя, якія застануцца, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне, раздай тым, хто не верыць у сваё прагненне. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай хусты, забяры маю цемру. Хлеб найцішэйшы, агарні сваім маўчаннем, скрый мяне ў белай хусты, забяры маю цемру. Молімся. Міласэрны Божа, Ты насычаеш нас найсвяцейшым Целам і Крывёю Твайго Сына. Пакорна Цябе просім, каб Ты даў нам удзел у Тваім боскім жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць і якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Душпастырскія аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай Ружанцовай, у аўторак Маці Божай Міласэрнасці, у сераду Маці Божай Шкаплернай, у чацвер благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі, у пятніцу Нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, у суботу Маці Божай Чанстахоўскай, у нядзелю а 18 гадзіне Каралевы Веравызнаўцаў. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 13 кастрычніка а 18 гадзіне заканчэнне фацімскага набажэнства. Святы Ружанец з інтэнцыямі, пасля святая імша ў гэтых інтэнцыях і працэсія з фігурай Маці Божай Фацімскай. 15 кастрычніка успамін святой Тэрэзы ад дзіцятка ад Езуса, панны доктара касцёла. 17 кастрычніка сусветны дзень місіі. Місіі гэта тэма, якая датычыць усіх вернікаў. Кожны з нас павінен абудзіць у сэрцы жаданне абвяшчаць Евангелие і перамяняць сваю супольнасць у місійную і евангелізацыйную рэчаіснасць, памятаючы, што місія з'яўляецца умілаваннем Езуса і любоўю да яго люду. Праз асабістую малітву кожны з нас таксама далучаецца да місійнай дзейнасці касцёла. Ахвяраванні, якія будуць збіраныя падчас святых імшаў у наступную нядзелю, будуць прызначаны на патрэбы місій. Трывае месяц ружанцовай малітвы ў нашай парафіяльнай святыні. Ружанцовае набажэнства адбываецца штодзённа раніцай у 8:30 і вечарам а 18 гадзіне. У нядзелі ружанец а 18 гадзіне, для дзяцей у суботу а 16 гадзіне. Заахвочваем і запрашаем да супольнай ружанцовай малітвы ў касцёле, таксама у нашых сем'ях. У закрыстыі запісаў на святыя імшы выпамінковыя, на ўрачыстасць усіх святых, дзень задушны і праз усю актаву. Пры выхадзе з касцёла можна набыць новы нумар дыцэзіяльнай газеты «Слова жыцця», шмат цікавай інфармацыі з жыцця касцёла на Гродзеншчыне і не толькі. У закрыстыі можна набыць новы каляндар на 2022 год. Паслухаем цяпер зварот каталіцкіх біскупаў Беларусі на нацыянальны дзень маці. Дарагія вернікі, паважаныя браты і сёстры ў Хрысце, увесь свет і наше грамадства перажываюць не найлепшыя часы сваёй гісторыі. Лакальныя канфлікты, эпідэмія каронавірусу і грамадска-палітычная напружанасць з'яўляюцца выклікамі сучаснасці. Такая сітуацыя пабуджае да больш уважлівага стаўлення не толькі да свайго асабістага жыцця, але і да жыцця нашых блізкіх. Для веруючага чалавека няма безвыходных сітуацый, і тым моцным сродкам, які вера дае ў нашыя рукі, з'яўляецца малітва. Яна таксама з'яўляецца адным са спосабаў праяўлення любові да нашых бліжніх. Яшчэ адной добрай нагодай для таго, каб ахапіць малітоўнай памяццю найбольш дарагіх нам людзей, стане Дзень маці, які ў нашай краіне будзе адзначацца 14 кастрычніка. Вядома, што клопат пра нашых бацькоў, асабліва калі яны ўжо ў старэйшым узросце, павінен быць няспынным. Аднак варта выкарыстоўваць кожную нагоду, каб прынамсі малітоўна падтрымаць тых, дзякуючы каму мы атрымалі жыццё, хто клапаціўся пра нас, калі мы толькі распачалі свой жыццёвы шлях, хто перадаў нам веру і паказаў шлях да Бога. Гэта нашыя бацькі, а асабліва маці. Таму прапануем у дзень 14 кастрычніка падчас кожнай святой імшы дадаць інтэнцыю за нашых матуль, як за жывых, так і тых, хто ўжо адышоў у вечнасць. Асаблівым чынам заахвочваем да малітвы за маці, якія яшчэ толькі носяць пад сэрцам новае жыццё, каб цанілі яго як найбольшы Божы дар. Жадаем усім Божага благаслаўлення і апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, нашай нябеснай Маці. Каталіцкія біскупы Беларусі. Шчыра дзякуем за супольную малітву, за складзеныя ахвяраванні і за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для упрыгожвання нашай святыні. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас і вашыя сем'і Езусу Міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы і абавязкаў з веры прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Ты наш цар, Валадару, о наш Ісус. Ты наш цар, Валадару, о наш Ісус. Узносім да Цябе мы сэрцы, узносім да Цябе мы рукі, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Узносім да Цябе мы сэрцы, узносім да Цябе мы рукі, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Ты наш цар, Валадару, о наш Ісус. Ты наш цар, Валадару, о наш Ісус. Узносім да Цябе мы сэрцы, узносім да Цябе мы рукі, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Узносім да Цябе мы сэрцы, узносім да Цябе мы рукі, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Славім Цябе. Будзь праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер, заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер, заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Няхай будзе праслаўлены Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пахвалёны Езус Хрыстус.